Driver Association along member mate inut gari kevek abangphu Karlitang Dipendro Phangcho alangli apran kedam aputhak ningduk chepaklangsi West Karbi Anglong Hamren rongsopi along kedo Hamren Driver Association atum penta amethang asai hem along milur kaiponsi miralek esangpi pen malomso apor mekselokde pen ingsamri kachikimo asai padopon. Bangso asai along Hamren Cars Owner amaiphu Krishna Prasad Sharma sitame chetongdun. News report, Lotikimi News, Karbi Anglong. Dak West Karbi Anglong Driver Association Chief Observer nelimen Philip Timung. Pini nelitum labangso a-program kedengpon athe lahelo. Inut a-driver Dipendro Phangcho alangli lapusonsi gari solaibom, solaiver abanglo. Lapen Honibar arni alangli lapusonsi gari solaibomlang. Lapen alangli along adim bhara dunlo. Alangli koson pen lone police arideng leroklo. Lapen alangli rong chevoijuilo. Nelitum lasi ningduk ning-oi asin chepaklangsi pini ladak West Karbi Anglong Driver Association West Karbi Anglong Hamren Head Office alongsi nelitum labangso a-meeting non doponlo. Lapen nelitum labangso alam angthun nelitum kar-i mate akenang akethe keding atum aphan pachinilo. Lake alangli mesen pensi gari solailo, lapen nonke akethitangsi chelonglo. Tangte labangso amonit ingtangrak pen kopuson pensi kethi ma, labangso a-judge abang nelitum ingsamjin pen lapen ahokpet pen legally pen labangso a-report nelitum kachini kangtung aphansi nanglitum aphan pachinilo. Lapen alangli nonke rong chevoitanglo, achor atum dolang, halatum akesung akatora thedung, lasi halatum aphan sitame kethe keding atum, det keja atum, nanglitum seta alanglitum aphan kelangponji aphansi nelihin pen choningrilo. Lapen ke lapuson mo aphi nangplangthu pen nelitum ke driver atum ke kedukdet atum, nelitum ke labour anta chingjinso meme an ason, setame nelitum kaporhe kedo atumsi ke-ong, sakori bakori kave pensi nelitum gari finance en pensi nelitum la gari chosolailo. Tangte nelitum jongsi, inut amonit jongsi thilotlo tangte Karbi Anglong aphan ta kelos thedung. Lasi nanglitum labangso alam aphan tarlip peme pen nelitum aphan nanglang nangrapdun nangji, lapen ahok report long nangji, lapen mo aphi ta lapuson keplangpledetji aphan nelitum akar-i do lapen akenang do. Monit pirthe mahang thektanglote alon dodunjotji aphansi kabor-i, lasi voleng avarsai kave ajoinesi gari kasolai pen la karbar kadokave choklem pen seta ningduklo, alangli la aron re pen kethi nelitum chini peme medet apotsi nelitum klardak pen la kachini aphan ning hanglo. Puan cholo. Karbi Anglong Motor Vehicle Association ফালৰ পৰা যি দীপেন্দ্ৰ ফাংচু যোৱাকালি পুৱা 4 বজাত পুলিচ কাষ্টাডিত তেখেতৰ আত্মা বিয়োগৰ কথা শুনি মৰ্মাহত হৈছোঁ। আমি ইয়াকে ক'ব বিচাৰোঁ, তেখেতক যেতিয়া এৰেষ্ট কৰা হৈছিলে, সুস্থ শৰীৰে তেখেতক অনা হৈছিলে, কিন্তু কালি ৰাতিপুৱা যেতিয়া আমি গম পালোঁ তেখেত মৃত, এই ঘটনাটোৰ কিবা চক্ৰ জড়িত হৈ আছে নেকি, এই কথাখিনি অতি সোনকালে ৰাইজক অৱগত কৰিব লাগে, কাৰণ আমি গম পাইছোঁ যোৱাকালি পষ্টমৰ্টমৰ কাৰণে ডিফুলৈ নিয়া হৈছে আৰু তেখেতৰ পৰিয়ালবৰ্গক আমি সকলো শুভাকাংক্ষী সকলক সহায় কৰি যাতে তেওঁৰ পত্নী বা ল'ৰা ছোৱালীসকল সুকলমে থাকিব পাৰে, তাৰ ব্যৱস্থাও আমি কৰিব লাগিব। এই ঘটনা যাতে আকৌ পুনৰাবৃত্ত নহয়, তাৰ কাৰণে অতি সোনকালে এটা ন্যায়িক তদন্ত গঠন কৰি উচিত বিচাৰ তেওঁৰ পৰিয়ালে পাব বুলি আমি আজি আশা ৰাখিছোঁ। সেইবাবে আজি আমি তেওঁৰ আত্মাৰ সদ্গতিৰ কাৰণে 1 মিনিট সময় মৌন প্ৰাৰ্থনা জনাই তেখেতৰ আত্মাৰ চিৰশান্তিৰ কাৰণে আমি বন্তি প্ৰজ্বলন কৰিছোঁ। গতিকে তেওঁ অতি সোনকালে ন্যায় পাওক, এয়া আমাৰ সকলোৰে কাম্য। আমি সদৌ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা পৰিবহণ, ব্যক্তিগত পৰিবহণ সন্থা ফালৰ পৰাও আমি সেইটো দাবী জনাম আৰু বিশেষকৈ উপায়ুক্ত মহোদয়াক আমি অনুৰোধ কৰিম ইয়াৰ তদন্ত অতি শীঘ্ৰে কৰিব বুলি। Pi apotsi la nelitum laso program kedeng pon nangkok ma, lake ilitum gari kevek driver avedet pensi si chongdat dunlo, lapen ke bang pamanghu pon dokoklo. Laso pamanghu dokok pen angbong ilitum pudam nang pulote police arideng pen lerok pen pini nangkelang dundeji pu kalilo, ahokpet bangso abisar kelongji aphansi nelitum Driver Association ahin pen ta arja pidunpo, lapen matha nangne, non nelitum non memorandum kipi ponji aphansi nelitum chesik ponbomlo, si penap penapdik angbongsi immediate nelitum en ponpo, lasi nanglitum la ahokpet bisar kelong aphansi nelitum matha ponpo.